In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Spiritus dissidia, et spiritus captus progressionum, et spiritus mania, et spiritus defectum consummare quod est coepi, ego te ligo in nomine Iesu, potestate crucis sancti, potestate pretiosissimi sanguinis Domini nostri Iesu Christi, et per intercessionem Beatissimae Mariae Virginis, Sancti Michaelis Archangeli, Beatorum Apostolorum Petri et Pauli, omnium sanctorum angelorum, et omnium sanctorum, et tibi imperor et cetera, mihi et familia mea, et ira ad pedum crucis sancti, sententiam tuam recipere, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.